Tētahi kiriata poto hou nā te kaiwhakaari tautōhito nei, nā Jennifer Te Atamira Ward Lealand i ringatohu, kua tautapatia nei ki ngā whiringa toa o te ahurei kiriata whānau mārama o Aotearoa. 13 meneti te roa o te kiriata Disrupt. Ko te kaupapa, ko te taimiri pī me tōna whakararu i tētahi kuia rāua ko tana mokopuna. Kia tahuri ake tātou ki a Tanisha Rohe. He kiriata hou, he kiriata reorua, arā, ko Disrupt. Tiro atu ki a ia, e ma, kua hokihoki katoa. He kiriata e whakaatu ana i te aroha o te kuia ki tana mokopuna e warawara ana ki ngā whakapōauau. He kaupapa ātaahua, ā, i kite au i te āhua o te kuia, ā, tana aroha ki tana mokopuna, ā, koirā au i whakaae. Kua pāngia ngā whānau puta noa i te motu e ngā hua o te warawara, he wheako e mōhiotia nei e te ringatuhi a Aroha Awarau. The issue itself isn't a Māori issue, it's a issue that resonates with all communities, it has no prejudice. He tuatahitanga tēnei mā Jennifer Te Atamira Ward Lealand hei ringatohu ā-kiriata nei me tōna ohorere hoki. Kei te tika tēnei tonu? Oh, mō tētahi atu tangata. Heoi, ka whakaae ahau and nōku te whiwhi. Heoi, i whakakipakipa ia i te kāhui kiriwhakaari. Ehara ia i te kuia Māori. Engari nā tana reo, ā, i, i piri māua ki a māua e mārama ai ia ki wakuna, ā, wākuna whakaaro mō, mō, ā, mō te kaupapa. Karekau ngā kupu hauraro, heoi, ka mārama tonu ngā kaimātaki. We felt that by using subtitles it just kind of, you know, just said, hey, this is a foreign language and we need to translate it for you. We didn't want that. We wanted the reo to be natural, to be heard. Ko ngā puanani o te reo Māori e rere ana ki ngā tōpito katoa o te motu. Tanisha Rohe, Te Karere.